Ja veel on jõudnud kirjutada meile Margus, kes soovib ilusat suve ja tervitab siis Aasat, Elvit, Aarnet, Raivat, Andrust ja Maarja-Liisat ja ka Benita kodu. Saate ühti ka, aitäh. Ja tahaks kuulata Ivo Linna lugu Suur Lotteri. No nii, paneme need kaks laulu siit käima. Elmar@elmar.ee ootab teie kirju ja telefoninumber kõlab nõnda. Elmari stuudiotelefon on 7427927. Soovilaul, soovilaul, soovilaul. Millest teale ei parune. Öös on asju, millest teale.